Yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, hkyingten jaw na mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau, yawng hkra hte a ntsa Karai Kasang a chyeju tut gring nga u ga. Rai yang gaw, dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, lu ai hte ap nawng u, ngu ai ga baw hte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la sa wa ga. Manap jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Shawng nnan mungga daw langai mi hpe rau sha jawm hkam la ga. Yawhan laika daw kaba 6 kaji 9 hpe hti na re. Muk yaw muk tawng manga hte nga lahkawng lu ai na kasha ma langai mi tang e nga ai. Rai timung, ndai wa law ai masha ni a matu gaw, kanang dang law na rai ta, ngu nna tsun dan wu ai. Asak hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Rai yang gaw, ndai kaw yu shaloi gaw, hpa hpe mu lu ta? Mabyin gaw, Yesu Hkristu mungkan ga kaw naw nga ai hkyingten hta, Yesu Hkristu ana ahkya shamai ai, Karai Kasang a mai kaja lam ngu ai mungga mungdan lam ni hpe tsun dan ai shaloi, masha wunawng wuwa law law gaw, Yesu a hpang de hkan nang ai. Ndai aten hta, jan du wa maga rai sai, rai yang gaw, Yesu mada yu dat ai shaloi, masha wunawng wuwa grai law wa ding shi a hpang kaw hkan nang ai. Rai yang, ndai ni na matu jan du wa sai hte maren, shanhte bai wa na matu mung n mai byin mat sai, dai majaw shanhte sha na matu ra sai. Rai yang, ndai ram law ai masha hpe jaw sha na matu lusha shanhte kaw n nga ai. Rai timung, hpa baw re ta nga yang e, muk yaw muk tawng manga hte nga lahkawng lu ai lasha langai mi hpe sape ni mu ai. Rai yang, Madu Yesu hpe tsun dan ai. Rai timung, sape ni tsun ai gaw, ndai muk tawng manga hte nga lahkawng hte sha gaw, ndai ram law ai masha wunawng wuwa hpe gara hku dang law lu na ta? Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai gaw, ndai la kasha na myit masin hpe anhte ni sharin la ga. Rai yang, muk tawng manga hte nga lahkawng ngu ai gaw, ma lasha dai kaw lawm ai. Rai yang, dai hpe shi n shaw madun ai sha, shi hkrai sha kau na nga timung, mai ai. Rai timung, shi dai muk tawng manga hte nga lahkawng hpe kadai hta ap ai ta? Yesu hpe ap ai, sape ni hpe jaw dat ai, sape ni kaw na Yesu hpe bai ap ya ai. Rai yang, ndai ahkying aten hta, Yesu gaw ndai hpe chyeju shakawn dat ai shaloi, law htam ai muk hte nga hpe hkam la lu ai. Dai kaw nga ai masha wunawng wuwa yawng hkra hte hkru kat hkra sha lu ai chyeju hpe hkam la lu ai. Rai yang, ndai gaw anhte hpa baw hpe jawm n-gun la na ta? Yang ndai gaw sharin la lu na matu, dai ni ndai gaw la kasha wa gaw, ma kasha la kasha gaw, shi kaw lu ai hpe ap nawng ai re. Shi hkrai sha kau ding mai ai, rai timung, shi hkrai n sha ai sha, shi kaw lu ai teng hpe yawng mahkra, Karai Kasang a matu ap nawng ai, Yesu hta ap nawng ai shaloi, law htam ai chyeju hpe shi hkrai sha n re sha, shi hte rau dai kaw du sa ai shawa masha yawng mahkra hte gaw hkam la lu ai, hkam sha lu ai. Dai majaw, myen sha tsun ai ga baw hta, lu ai hte ap nawng ga. Rai yang, dai ni anhte kaw nang hpa baw lu da ai? Karai Kasang gaw langai hte langai hpe jaw da ai atsam, jaw da ai hpaji, jaw da ai lam ni n bung ai. Dai ni anhte langai hprai hpe Karai Kasang jaw da ai atsam ni nga ai. Karai Kasang anhte langai hprai hpe Karai Kasang jaw da ai hpaji ni nga ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, ramma shayi shadang sha ni, kanu kawa ni, dai ni anhte, anhte lu ai, anhte chye ai hpa sha rai timung, Karai Kasang a matu ap nawng ga. Dai ni Karai Kasang a magam hta Karai Kasang a matu n ap nawng ai gaw hkum shalai kau. Karai Kasang a matu n ap nawng jang, nang lu ai dai gaw nang jai na ma mat na sha re. Dai ni ndai gaw anhte sharin la lu sai, ma kasha, la kasha gaw, shi kaw nga ai muk tawng manga hte nga lahkawng hpe Madu hpe ap nawng ai shaloi, law htam ai chyeju hpe hkam la lu ai, shi langai sha n re ai, dai kaw du sa yawng hkra hte shi a marang e chyeju hkam la lu ai, hkru kat lu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni ndai ahkying aten hta, dai ni anhte ramma ni, nang chye ai hpaji, nang lu ai n-gun atsam hte, Karai Kasang a matu n lahprawt ai sha, anhte ni shang lawm ga, ap nawng ga, daw jau ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Nang shang lawm ai lam, nang daw jau ai lam, nang ap nawng ai lam gaw, na a matu sha n re ai. Nang hte rau masha law law wa hkam la lu na matu re. Hta n-ga na Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai lam mung rai nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte nkau mi gaw gumhpraw tam chye ai. Anhte gumhpraw tam ai ni, sut maga ga ni, nang lu ai ja gumhpraw hte Karai Kasang a sasana magam lam hta, Karai Kasang a matu, Yesu a matu anhte shang lawm ga, ap nawng ga, daw jau ga, kaman lila n re ai, dai hta grau ai chyeju hpe Karai Kasang nang hpe shaman ya na matu re. Matut na dai ni anhte ramma ni, nkau mi tingse chye dum ai, nkau mi keyboard chye dum ai, nkau mi piano chye dum ai, nkau mi drum chye dum ai. Nang chye da ai hpaji hte Hkristu a magam hta, Karai Kasang a magam hta nang jai lang u, akyu jashawn u, ap nawng u. Nang hpe Karai Kasang dai hta grau nna shaman ya na ra ai, nang hpe awng dang shangun na ra ai. Dai ni nkau mi, masha zinlum grai byin ai ni nga ai, masha zinlum grai chye ai ni nga ai. Nang chye ai hpaji hte nang lu ai atsam hte Karai Kasang a sasana magam lam hta shang lawm u, ap nawng u, daw jau u. Nang lu ai hte ap nawng u. Karai Kasang nang hpe dai hta grau nna shaman ya na ra ai. Nang hpe kabu gara chyeju hte rau Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai magam hta nang hpe jai lang na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hkam la nga ai ni, anhte langai hpra a asak hkrun lam hpe kaman lila aten n jahtum kau ga, kaman lila majoi n nga shalai kau ga, nang hpe jaw da ai atsam, nang lu ai atsam, nang lu ai hpaji hte Karai Kasang a matu anhte ap nawng ga. Dai ni ndai gaw muk tawng manga hte nga lahkawng sha lu ai lam sha gaw, shi hkrai sha kau timung mai ai, rai timung shi hkrai n sha ai sha, ndai hpe Madu hta ap nawng ai shaloi, grau law htam ai chyeju hte rau masha law law a matu akyu shabyin ya ai magam bungli hpe lu galaw ai. Dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam hta, nang kaw lu da ai hpaji, nang lu ai atsam hte Karai Kasang a matu nang n jai ai, akyu n jashawn ai rai yang, nang lu da ni mahkra hten mat na. Dai majaw anhte ni jai lang ga, ap nawng ga, daw jau ga. Anhte langai hpra a magam bungli gaw Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara asak hkrung na magam bungli re ai. Nang lu ai lam hte, nang chye ai lam hte Karai Kasang a magam hta shang lawm u, Karai Kasang nang hpe shaman ya na, grau nna masha law law Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada hkam sha let Karai Kasang hpe chye wa na lam hta anhte akyu jashawn ga. N jai ai na jang, akyu n jashawn ai na jang, Karai Kasang hpe n ap nawng jang, Madu a magam hta anhte n ap nawng jang, nang lu da ai hpaji, nang lu ai atsam, nang chye ai lam ni mahkra gaw hten sa mat na re. Dai majaw, kaman lila n rai u ga, nang hte ngai mung akyu rawng na hta n-ga na, masha law law mung Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada hkam sha let, asak hkrung ai Karai Kasang hpe mu wa chye wa lu na matu, anhte hta nga ai ja gumhpraw sutgan n-gun atsam nyan hpaji mahkra hte hpe Karai Kasang a magam lam hta ap nawng ga, jai lang ga ngu na, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai ni Karai Kasang a magam hta ngai chyu sha galaw taw na matu n re, ngai hte rau dai ni mungga hkam la nngai anhte yawng hkra hte gaw jawm ta gindun let, Karai Kasang a magam hpe gun hpai na matu re ai. Karai Kasang a magam hta mungga chye hkaw yang chyu sha n re, akyu chye hpyi yang chyu sha mai galaw ai n re ai. Nang kaw lu ai, nang kaw nga ai hpaji, tingse chye dum yang, tingse dum ai magam lit hte Karai Kasang a magam hta nang ap nawng u. Keyboard chye dum yang, keyboard dum ai hku na Karai Kasang a magam hta jai lang hkam u, ap nawng u, akyu jashawn u. Ja gumhpraw lu ai wa, ja gumhpraw hte Karai Kasang a magam hta shang lawm u, ap nawng u, daw jau u, akyu jashawn u. Anhte langai hpra hpe Karai Kasang gaw galoi n kabai da ai. Nang jai lang ai hte maren, nang ap nawng ai hte maren, Karai Kasang gaw nang hpe dai hta grau ai shaman chyeju hpe nang sha n re, na dum nta masha ni, na jinghku jingyu ni, nang nga ai mare buga, nang nga ai myu, nang nga ai mungkan gaw, na a marang, nye a marang hta shaman chyeju hpe hkam la let, Karai Kasang hpe mu mada wa na lam rai nga ai. Dai majaw, anhte langai hkrai masha law law hkye hkrang la lu nna, dai tengman ai mungga hpe chye lu u ga, hkam la lu u ga, anhte lu ai atsam, anhte chye ai hpaji hte Karai Kasang a sasana magam lam hta anhte yawng rau sha ta gindun let, lu ai hte ap nawng ga, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya let, kaja wa tatut asak hkrun lam hta mung, lu ai hte ap nawng na, Karai Kasang a hpung shingkang ninghtoi hpe shadan jahkung ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai, Karai Kasang shagrau ai, Karai Kasang a kasha ni anhte tai ga, ngu na n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga.